Makudang-kudang tokoh ring Bali ngaptiang mangda pariwisata ring Pulo Dewata setata kaortiang becik. Silih tunggilipun antuk nangiang taksu Bali sane mawit saking adat, budaya, wiadin agama. Silih tunggil tokoh muda Bali I Ketut Putra Ismaya Jaya maosang, rasa eling krama Bali mapaiketan ring adat, budaya, wiadin agama kajantenang sayan ngreredang. Yening krama sayan nenten urati majeng adat, budaya, wiadin agama, majanten krajegan krama Hindu ring Bali sida rered kawentenane. Napi malih salami puniki adat wiadin budaya Bali sane ngawirangang krama Bali saha sampun kasub ring jagate. Adat budaya punika ngawinang wisatawan kadaut manahipun rauh ka Bali sane mawasana becik majeng pariwisata Bali. Nanging manut Ismaya, pangrejeg modernisasi ring galahe mangkin ngawinang akeh krama sayan nilarin dresta sane wenten. Pawasanaipun, kaluihan pariwisata Bali sayan ngreredang, mawinan wisatawan akeh taler magingsir ring wewidangan siosan. Antuk punika, manutnyane, ngwaliang Bali mangda sakadi dumun, katureksain prasida nyaga krajegan pariwisata Bali sane mataksu. Suatu pola pikir yang berbeda, bahwa kita harus kembali ke zaman yang dahulu untuk membangkitkan lagi pariwisata kita. Kenapa? Karena sekarang kita bercermin kalau pariwisata ini, kita Bali sudah ada KW 2 supernya, saya bilang itu Lombok. Ketika kita tidak peduli dan kita sombong terhadap aturan yang ada, kita terlalu tidak mau peduli dengan situasi, mungkin Bali akan tinggal sejarah juga pariwisatanya. Makanya itu saya ingin mengajak semua generasi, baik yang tua maupun muda, mari kembali ke generasi zaman dulu. Bagaimana dulu Bali terkenal dengan santunnya, ramahnya, itu dan budayanya yang terus hidup. Begitupun budaya taksunya, itu yang membuat tanah Bali kita terus didatangi dan dikunjungi oleh pariwisata. Ketut Ismaya ngwewehin rikalaning maosang indik adat budaya Bali, majanten jagi mapaiketan ring tata susila, sane sampun sepatutnyane kalestariang. Jaya Kusuma.